Shalom saudara dan saudari, pada pagi ini mari kita serahkan hidup kita kepada Yesus Tuhan kita, kerana Dialah melingkupi kita. Lingkupiku dengan sayap-Mu, naungiku dalam kuasa-Mu. Di saat badai bergelora, ku akan terbang bersama-Mu. Bapa, Kau Raja atas semesta, ku tenang sebab Kau Allahku. Jiwaku tenang dalam Kristus. Lihat kuasa-Nya dalam keheningan. Di saat badai bergelora, ku akan terbang bersama-Mu. Bapa, Kau Raja atas semesta, ku tenang sebab Kau Allahku. Di saat badai bergelora, ku akan terbang bersama-Mu. Bapa, Kau Raja atas semesta, ku tenang sebab Kau Allahku. Ku tenang sebab Kau Allahku. Ya Tuhan, ya Allah Bapa kami berdoa ya Tuhan, karena Engkau kami percaya untuk selama-lamanya ya Tuhan. Engkau tidak akan meninggalkan kami ya Tuhan. Walaupun apa jua percobaan yang datang, Engkau tetap bersama dengan kami ya Tuhan. Walaupun bagaimana lautan bergelora ya Tuhan, kesulitan pergumulan yang melalui di sekitar kita ya Tuhan, Engkau tetap bersama dengan kita. Engkau tetap menyertai kita. Bapa, kami nak serahkan waktu pagi ini ke dalam tangan Engkau. Kami berdoa Tuhan agar Engkau menyertai kami ya Tuhan sepanjang waktu ini ya Tuhan. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Shalom dan selamat pagi kepada kita saudara dan saudari sekalian. Pada pagi ini kita akan melihat satu tema, iaitu bagaimana mengatasi pencobaan. Yang kita akan lihat daripada Yakobus pasal 1 ayat 13 hingga 18. Saya akan menjemput saudari Shihui untuk membaca firman Tuhan pada pagi ini. Jika seseorang tergoda semasa mengalami percubaan seperti itu, dia tidak boleh berkata, godaan ini datangnya daripada Allah. Hal ini demikian kerana Allah tidak dapat digoda oleh kejahatan, dan Allah sendiri tidak menggoda orang. Seseorang tergoda apabila dia dipikat dan diperangkap oleh keinginannya sendiri yang jahat. Apabila dia menuruti keinginannya yang jahat itu, maka lahirlah dosa, dan dosa yang berterusan akan mengakibatkan kematian. Janganlah kamu tertipu. Saudara-saudara yang aku kasihi, setiap pemberian yang baik dan sempurna datangnya dari surga dan diturunkan oleh Allah, pencipta semua cahaya di langit. Dia Allah yang tidak berubah, dan Dia tidak menyebabkan kegelapan apapun.
Dengan kehendaknya sendiri dia menjadikan kita melalui firman-Nya yang benar. Itulah sebabnya kita mendapat kedudukan yang utama antara semua makhluk ciptaannya. Amin. Ya, saudara dan saudari sekalian. Ya, kita walaupun apa jua rintangan, percobaan yang kita lalui, kita sebagai orang yang dewasa dalam kerohanian harus tabah hati, harus bertekun dalam segala pencobaan. Ya, kita harus bersabar dan bertabah hati. Ya, kadang-kadang pencobaan itu merupakan ujian dari luar dan kadang-kadang pula merupakan godaan dari dalam. Pencobaan dalam merupakan ujian yang berasal daripada Tuhan ataupun merupakan godaan yang berasal dari iblis dan didorong oleh tabiat kita yang telah jatuh di dalam dosa. Aspek pencobaan yang kedua, inilah godaan dari dalam yang akan dibahas oleh Yakobus di bahagian ini. Ya, kita mungkin bertanya, mengapa Yakobus menghubungkan kedua hal itu? Apakah hubungan antara ujian dari luar dan godaan dari dalam? Jawabannya sederhana. Apabila kita tidak berhati-hati, ujian dari luar dapat menjadi godaan dari dalam. Kalau kita dalam keadaan yang sulit, kita mungkin mengeluh kepada Tuhan, meragukan kasih-Nya dan menolak kehendak-Nya. Dalam keadaan seperti itu, iblis memberikan kesempatan kepada kita untuk melarikan diri dari kesulitan. Kesempatan itu disebut godaan. Contoh mengenai kebenaran ini banyak ditemui di dalam Alkitab. Saya akan berikan satu contoh. Ketika bangsa Israel sedang menggembara di padang gurun, bangsa itu sering mengubah ujian menjadi godaan dan mencobai Tuhan. Tidak lama setelah mereka keluar dari Mesir, bekalan air yang mereka bawa habis dan mereka harus berjalan selama 3 hari dengan tidak mempunyai air. Ketika mereka menemui air itu tidak dapat diminum kerana terlalu pahit rasanya. Segera mereka mulai bersungut-sungut dan menyalahkan Tuhan. Mereka mengubah ujian menjadi godaan dan mereka gagal. Ya, saudara dan saudari. Tuhan tidak menghendaki agar kita menyerahkan kepada pencobaan, tetapi Dia juga tidak dapat mengecualikan kita dari pencobaan. Kalau pencobaan itu datang kepada kita bukanlah bangsa Tuhan yang dilindungi, ya. Kita bukanlah orang Israel yang dilindungi oleh Tuhan. Kita adalah bangsa Tuhan yang dicerai-beraikan. Jika kita ingin menjadi dewasa, kita harus menghadapi ujian dan godaan. Nah, ada 3 fakta yang harus kita pertimbangkan jika kita ingin menang dalam menghadapi pencobaan. Perkara pertama, pertimbangkan hukuman Allah yang kita dapat lihat dari ayat 13 hingga 16. Cara ini merupakan suatu pendekatan yang negatif, tetapi merupakan hal yang penting. Yakobus berkata, perhatikanlah dan lihatlah bahawa akhir dosa adalah maut. Ya, maut. Akhir dosa adalah maut. Janganlah menyalahkan Tuhan kalau anda menghadapi pencobaan. Dia terlalu suci untuk dicubai. Dan Dia terlalu mengasihi untuk mencubai orang lain. Memang Tuhan menguji kita, sebagaimana Dia menguji Abraham. Ya, kita lihat dalam Kejadian pasal 22. Tetapi Dia tidak mencubai dan tidak dapat mencubai kita. Justru kaitan kitalah, ya, justru kitalah yang sering mengubah ujian menjadi godaan. Godaan ialah suatu kesempatan untuk menyelesaikan hal yang baik dengan cara yang tidak baik di luar kehendak Tuhan. Nah, apakah kesalahan? Apakah salahnya jika kita menginginkan kelulusan dalam ujian? Tentu saja tidak, bukan? Kita memang ingin lulus dalam ujian. Tetapi apabila
kita ataupun anda menipu supaya anda lulus, ya, maka anda berdosa. Godaan untuk menipu adalah suatu kesempatan untuk menyelesaikan hal yang baik, ya, lulus dalam ujian dengan cara yang tidak baik. Makan tidak salah, tetapi apabila anda berfikir untuk mencuri makanan, maka anda mencubai diri sendiri, ya. Kita mengira bahawa dosa adalah tindakan yang berdiri sendiri, tetapi Tuhan melihatnya sebagai suatu proses. Adam melakukan suatu tindakan dosa, namun demikian tindakan itu mengakibatkan dosa, kematian dan penghakiman atas seluruh umat manusia. Maka Yakobus melukiskan proses dosa ini dalam 4 peringkat. Ya, keinginan. Kata nafsu bererti segala macam keinginan, ya, dan tidak selalu tentang nafsu setubuhan, ya. Keinginan hidup yang normal diberikan oleh Tuhan kepada kita dan keinginan itu tidak berdosa. Tanpa keinginan itu kita tidak dapat berfungsi, ya. Apabila kita tidak merasa lapar dan haus, maka kita tidak akan pernah makan dan minum, bukan? So, di situ ada keinginan untuk melakukan sesuatu. Kalau kita tidak ada keinginan itu, kita tidak dapat berfungsi. Dan kalau kita tidak makan dan minum, kita akan mati, ya. Apabila kita tidak berasa penat, tubuh kita tidak akan beristirahat dan akhirnya akan rosak. Tetapi apabila kita ingin memuaskan keinginan ini dengan cara di luar kehendak Allah, maka kita akan mengalami kesukaran, ya. Makan adalah wajar, gelojoh adalah dosa. Tidur adalah wajar, malas adalah dosa. Perkahwinan harus dihormati oleh semua orang, ya. Suami isteri harus setia kepada satu sama lain. Allah akan menghakimi orang yang melakukan perbuatan cabul dan orang yang berzina. Beberapa orang mencuba untuk menjadi orang yang rohani dengan menolak atau berusaha untuk menekan keinginan ini. Tetapi hal ini jadi mengurangi kemanusiaan mereka. Keinginan hidup, satu ilustrasi menjelaskan ini adalah seperti cerik ataupun kettle, ya. Sebuah cerik mengeluarkan wap bila air mendidih. Jika anda mematikan api, maka kekuatan wapnya akan hilang dan keadaan menjadi reda. Nah, jika kita membiarkan air itu terus mendidih, maka wapnya mencari jalannya sendiri. Begitu juga keinginan hidup. Maka anda akan mengalami kehancuran. Rahasianya ialah menguasai, ya, penguasaan diri setiap saat, ya. Bukan hanya jikalau kita ingin melakukan satu dosa, bukan, ya. Setiap saat kita harus menguasai diri kita sendiri. Keinginan ini harus menjadi hamba kita, bukan tuan kita, ya. Ia harus menjadi hamba kita. Kita boleh mengawal keinginan itu, bukan keinginan itu menjadi tuan kita sehingga keinginan mengawal kita, ya. Dan hal ini kita boleh lakukan hanya dengan pertolongan Yesus Kristus, ya. Nah, perkara ketiga ialah pikatan. Tak ada satu godaan pun yang muncul seperti suatu godaan, ya. Godaan itu selalu nampak lebih memikat daripada yang sesungguhnya. Yakobus menggunakan 2 perumpamaan dari dunia olahraga untuk membuktikan pendapatnya, ya. Ditarik mengemukakan suatu gagasan tentang penggunaan umpan dalam perangkap, dan memikat dalam bahasa Yunani asli berarti memasang umpan pada kali, kail. Pemburu dan penangkap ikan harus menggunakan umpan untuk menarik dan menangkap mangsa mereka. Tak seekor binatang pun dengan sengaja akan masuk ke dalam perangkap, dan tak seekor ikan pun dengan sengaja akan menelan mata kail dengan tidak
terumpan. Gagasannya adalah menyembunyikan perangkap dan kail. Godaan sentiasa menawarkan umpan yang menarik. Ya. Keinginan fizikal kita, umpan itu tidak hanya menarik kita tetapi juga menyembunyikan kenyataan bahawa dengan menyerahkan kepada keinginan itu akhirnya kita akan mengalami kesedihan dan hukuman. Ya. Nah, ketika Yesus dicubai oleh iblis, dia selalu menghadapi godaan itu dengan dasar firman Tuhan. Ya. 3 kali dia berkata, ada tertulis, menurut pandangan manusia, mengubah batu menjadi roti untuk memuaskan rasa lapar adalah perbuatan yang masuk akal untuk dilakukan, bukan? Tetapi hal ini tidak sesuai dengan pandangan Tuhan. Apabila anda mengenal Alkitab, anda akan mendapat mengetahui umpan itu, ya, di mana iblis mahu menggunakan godaan itu dan menjatuhkan kita dalam dosa. Ya. So kebaikan Tuhan merupakan suatu penghalang yang kuat untuk menyerah terhadap godaan. Ya, kerana Tuhan itu baik, kita tidak memerlukan orang lain untuk mencukupi keperluan kita. Dia sentiasa memberikan kita apa yang kita perlukan, ya, saudara dan saudari. Apa yang kita tidak perlukan, dia tidak akan memberikan. Ya. Itu adalah keinginan kita, bukan keperluan kita. So Tuhan kita sangat-sangat mengasihi kita. Ya. Kalau dia memberikan anaknya tunggal kepada kita, apatah lagi dia akan memberikan apa yang kita perlukan, ya saudara dan saudari. So kita harus mengawal keinginan kita, sehingga keinginan itu tidak menjadi satu godaan dan kita terjatuh dalam dosa. So kita harus mengawal diri kita. Maka dengan itu, mari kita berdoa agar kita dapat mengatasi segala pencobaan di dalam kehidupan kita dengan kekuatan dan kebaikan Tuhan kita, Yesus Kristus. Mari kita serahkan segala godaan yang seperti umpan yang menarik kita memasuki dosa kepada Yesus Kristus agar dia dapat menolong kita keluar dari dosa itu. Saudara dan saudari, mari kita berdoa untuk beberapa perkara ini. Kita berdoa supaya kita tidak terperangkap dalam pencobaan ini sehingga kita tidak dapat keluar dan kita akhirnya masuk ke dalam neraka. Ya, itu hal yang kita tidak mahu dan kita tidak inginkan. Ya, mari kita berdoa supaya kita tidak terperangkap dalam pencobaan. Bapa di syurga, kami berucap syukur ya Tuhan, kami berdoa Bapa agar Engkau akan bersama dengan kami ya Tuhan. Berikan kami ya Tuhan satu hati yang teguh, satu hati yang kuat ya Tuhan dalam iman kami ya Tuhan. Keinginan-keinginan yang di dalam hati kami ya Tuhan, kami dapat mengawal. Supaya keinginan itu tidak menjadi tuan kami, tapi menjadi hamba kami ya Tuhan. Sehingga kami dapat mengawalnya dan kami dapat mengusirnya keluar daripada hati kami ya Bapa. Bapa, kami berdoa Tuhan agar Engkau memberikan kami kekuatan ini ya Tuhan. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Perkara dua ialah Tuhan memberikan kita kekuatan untuk keluar dari perangkap itu. Ya. Dan langsung kita akan berdoa sekali untuk perkara ketiga juga. Kita tidak berulang dalam percobaan yang sama. Ya. Tuhan berikan kita kekuatan dan kita juga jangan berulang pencobaan yang sama. Ya. Mari kita berdoa. Di syurga kami ucap syukur ya Tuhan, kami dapat datang dan kami serahkan ya Tuhan kekuatan, kehikmat ya Tuhan, segala sesuatu ya Tuhan yang sangat-sangat tidak dapat kami kawal ke tangan Engkau. Keinginan-keinginan buruk ya Tuhan, kami serahkannya dalam tangan Engkau. Engkau berikan kami kekuatan untuk mengatasi segala cobaan ini ya Tuhan. Kami berdoa Bapa agar Engkau akan bersama dengan kami ya Tuhan. Berikan kami kekuatan ini ya Tuhan, supaya kami tidak jatuh dan terus jatuh ya Tuhan. Dan kami berdoa Tuhan agar kami tidak akan mengulangi segala pencobaan yang kami lalui ya Tuhan. Kami akan menjadi lebih kuat yang lagi ya Tuhan untuk mengatasi segala pencobaan Bapa. Terima kasih Bapa. Kami serahkan Engkau di dalam tangan. Kami serahkan segala sesuatu dalam tangan Engkau. Engkau bawalah kami dan menyertailah kami. Terima kasih Bapa. Terima kasih Tuhan.
Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Ya, saudara dan saudari, mari kita habisi persekutuan doa kami pada pagi ini, saat teduh kami dengan menyanyikan lagu chorus ini, Di Saat Badai Bergelora.